Amaya, âme solaire qui sourit malgré tout. Son chant est d'eau pure, il creuse les chemins de l'éveil, illuminant les pas de celui qui écoute, maintenant au-delà du temps, son premier éternel. Son son progressif se goûte doucement, subtile évanescence qui s'essaie, se susurre de vapeur et d'écume. Elle se rassure dans la tristesse de sa chanson, celle qu'elle connaît, mais son sourire ne s'enfuit pas, tempérance. La mer embrasse toujours le sol. Sourire, il se chante et vole. Le nitre et ses deux feux dérivent et se déroulent aux premières notes. Les volutes d'or se cherchent et puis s'osent. Enfin, éclat né des cendres. Tout cela dans sa voix empreinte. Les papillons sont ma mémoire, la belle, l'essentiel. Nous nous retrouvons, ici aussi, galatés des sombres nuits, échappés au sable sûr, murmures légères. Il fallait juste l'autre pour le terrain. J'aimerais pouvoir dessiner et écrire les sons papillonnants entendus. Ce sont comme des pétales colorés du vent, hasardés au silence. Le papillon bleu, marque-page, marque-vie, flotte sur ma joie. Encore et encore, écrire pour vivre encore. Ces instants divins. Foulez-vous
Femme sacrée, tu as semé en moi une graine de liberté. Ce don digne de toi, délicat à germer. Et me voici enfin debout, vivante, consciente. Je suis sur mon chemin, fière et reconnaissante. J'ai la voix qui célèbre et le cœur qui chante. J'ai la voix qui célèbre et le ventre qui danse. J'ai la voix qui célèbre et le cœur qui chante. J'ai la voix qui célèbre et le ventre qui danse. Je suis une femme. Et mon corps est un temple. Ma voix se fait vibrante, fière de sa clarté. Le chemin de conscience, de mental s'illumine. Aux abords du sentier, sous les aurores sublimes, délicates ont germé les graines de liberté. Et nous semons ensemble, et nous aimons ensemble. Nous sommes femmes sacrées, et nos corps sont les temples de l'humanité. La tendresse. Je la recherchais, la tendresse, la douce, la pure, l'ailée, au coin reclus d'un cœur que blessent les mots perdus d'un étranger. Je hantais mes propres faux pas, atterré, apathique, nu, jusqu'à fondre au creux de mes doigts en pleurs de lune et de clarté. Je parcourus des rêves d'ombre, d'espoir, de peur, d'iridescence, pour sauver de l'eau trouble et sombre mes émois crus et émaillés. Je souris aux anges d'azur, caressants, solides, dressés, éclats d'or brisant la morsure des solitudes associées. À demi nu, à demi-vie, incertaine, sourde, clivée, entre deux sons de poésie, impossible de la trouver. Tendresse fuyait mes élans, duel, grisâtre, tempéré. L'action de vivre mon présent s'attendait d'être délivrée. De son œil d'avenir pourtant, secrète, pacillante, vive, elle goûtait les pas géants de livres fourmis affairés à être. Sous la griffe du monstre fauve, frère, gardien, mon inversé, je dus redessiner l'alcôve de l'intention à affirmer. Sous le miracle d'aigle bleu, quête, fouille, aspiration, en faible falot à mes yeux frémit sa sœur, aménité. Voyage au néor entrepris, vers moi, vers l'autre, vers le soi, fit que mon âme s'abosit, quelques pas me furent guidés. Un angelot, sourire sage, œil aimant, cœur doux, voix lactée, ravis ma vie par un message. Accepte-la, elle t'a trouvée.